したとき、すごいサポートしてもらって、すごい大変ありがたいと思ってます。I want to say the Japanese team, women's team, yesterday we had a warm-up match, friendly match. They performed superb because we were all keeping our nerves that who is going to win till the last ball. And again, this match between the two 11s here going on are again very close. And the match are again very close. And the match after this between the Pakistan women cricket team and the Japanese women cricket team is going to be equally interesting, and we are going to enjoy. And I want to thank His Excellency the Governor, the Mayor of Sano, and the people of Sano and Tochigi lecture for their continued support. As His Excellency Governor said, this small ground, as we were together over there, is going to bring the champion team of Japan to be challenging the champion in the world. 昨日の試合、日本とパキスタンのピッチで、最後から最後のボールまで分からなかったんですよ。どっちが勝つか、すごい優秀な日本チームが最後から最後まで残念だけど2点で負けちゃったんだけど、でもすごい戦いだった。最後のボールまでもう分からなかったんですよ。だから今大使がそこで子供たちにその体験用に開いたところで、チーと2人でこうボール投げして子供とその後その子供の中日本選手が生まれるっていうのは。I want one add last point. In addition to what he is doing, supporting me in interpretation, Mr. Naeem Arai, he is one of the key persons to have initiated this cricket event, and the match which we are going to play in the afternoon is dedicated to one of our very great leaders, Shahid Benazir Bhutto, the former Prime Minister of Pakistan, who gave her life for democracy. So it is in commemoration, it is in recognition of the services she has rendered to Pakistan and to the entire world, for entire free world for democracy. So that cup is dedicated to Shahid Mohtamma Benazir Bhutto, and we are grateful to Your Excellency Governor, to the government of Japan, to friendly people of Tochigi and Sano City for having this match here. Thank you so much. Arigatou gozaimashita. この今まで大体半年間大体かかってるんですよね、この準備するのに。パキスタンとやり取りして、私もその一部、その計画立てたの人の一人、ずっと半年間ずっと動いて、この計画をここまで持ってきて、やっと成功できるようになりました。で、あと大使からみんないろんな日本の企業もいろんな人間も協力してくれた人間に関してすごいありがたいって、また将来もこういうイベントを佐野でやりたいと思ってます。嬉しいね。本当そうですよね。ぜひこのクリケットフェスティバルを契機にして、パキスタンと日本とパキスタンのね、友好親善試合がこれからずっと続いていくといいですよね。いやー、やっぱり本当に貴重なフェスティバルですね、本当に今日は。やっぱりどうですかね、こう日本もやっぱりこうパキスタンのようにこういうのをきっかけに国技のようにやっぱり人気になっていけばね、いいですよね、クリケットがね。そうですね。日本では馴染みが薄いまだまだね、競技ですけどもね、これを機にやはり多くの皆さんが理解をして、小学校から大人まで、あちこちでクリケットを楽しむ光景が見られるようになったらすごいよね。そうですよね。やっぱりその知事としてはやっぱりこうどういうところをこうクリケットを通してなんかこう伝えたいこととかあったりしますかね。やっぱりこう自分たちの県というのも含めて。まずクリケットの競技ってティータイムがあるっていうの。そうですよね。で大使にこの間先ほど聞いたら。かつてはその5日間も試合やってたと。僕も聞いたのさっき。すごいことですよね。今は3時間から4時間でまあそういうふうに短縮化されているとは言ったけれども、しかしそのお茶を飲みながら競技をするっていう、そのゆとりっていうんかな。そうですね。心のこうね、余裕というか。それって大事だなと思う。そうですよね。
忙しい中でこう過ごしている、特に日本人はなんか勤勉で、ストレスも溜まりやすいなんて言ってる中で、そういうちょっとゆとりのあるスポーツをね、こう日本で広まっていくのはなかなか大事なことだと思いますよね。わかりました。市長が来たんじゃ変われってことかな。じゃあ市長今そこにしちゃったら全く映ってないことになったんで。笑わなかったんだ。チェンジしますか。じゃあ入りますか。すみません。すみません、ありがとうございます。すみません、ありがとうございます。じゃあ